Kristu tùng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma. Dìní taq lúnshìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan lèga 6 tut 22 ciq kèní 29 ciq høq íe. Yesu nø gø̀nshaq zìdùng í we. Mèpvng ni taq tìnǿng gupà ngv̀má mì vsvng luksuk mvdòí nø weyv́ngø kùngshí tiq gø̀m wa mví nìnø dvgá kùngshí mvvlvp we nvng kùngshí wegø̀m taq Yesu nø màzv́ngshì angkoq cv́nrì wa zv́ngshìá mì we svng døm bǿà. Wekvt Tiberia kèní dì ráì we kùngshí tiqmaq nø vkàngpèí Gvray kaq oqà wa dvngí angmaq zìdùng v́má mì zvng shvnvng yv́ngø koqshì ráì. Vsvng luksuk rìí nø Yesu gø angkoq cv́nrì gø weyv́ngø mvvl we svng døm bǿà kvt angmaq gø kùngshí werì taq zúnshì nø Kapenu pà svng Yesu la nà. Tìnǿng kupaø angmaqí ang svng lá lún bǿà nìnø, Rabi a, nà nø yayv́ng svng kadvgvp ètuqà mì wa røtnòe. Yesuí angmaq svng tv̀ngò nø ngàí ang jøng dìng dø v̄la nìni, namaqí ngà svng èláshà lòng nø shálv́m mvshóy pv̀n rárì èyv̀ng vtshà rvt mø̀í, zidùng ngàí nàgà vpshà rvt mv̀ng íe. Gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m dvpvt wa mèdèzaqshìnøngni, vsvng angcè pèí namaq svng zí daqì we dvciq lvpat gø̀nshaq høq zv́nò we v́mlv́m svng mv̀ng lá dèzaqshìnøng. Kadø íe wani vpè Gvray íni ang taq angó dvzøt dvcv̄nshaq íe a lòe. Wervt angmaqí ang svng, nøngmaqí Gvray bv̀nlì wá lúnlv́m dvpvt kapà wá ràe ma a lòe. Yesuí angmaq svng, Gvray bv̀nlì nø angí dvzv́r daqà pè svng namaqí kv́mlv́m lùng yalòng íe a lòe. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray laq èshø̀m mv̀nnøng.